Chutu ekta excuse paile tahan Isor ke nabisaribo de. Hoile kun manu khan atma te bhuk pyas ase, etu khan tu pani giribi, gorom hobi, mati hilibi, jui jolibi, tahan Isor ke bisaribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Touch, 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 touch. Receive in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Prabhu Jisu, apni ke mahima. Moi bi etu pet tu bi bikhai aro yate etu hat tu bi bikhai ena thakise. Ena thaka pra aro malis bi kurise aro kuri kene aro aji 3 din ena hoi kene aro yate bi ahi kene prarthana kuri enaka hoa pra aji bhal hoise. Bhal hoise na? Na bikhai na? Jisu bhal kuri dise de. Cho, tali bajai kene Isor ke dhanyabad. Praise the Lord. Moi yate aha time te moi la right shoulder tu bishi bikhai thakishe. Moi ahibo naparibo bhabishe hoilebi aji moi la jinda Isor pra healing kuri dishe de. Aro etu hi nohoi, moi OMS problem bi thakishe na, iman din pra na moi Isor logot fasting loi kena manu thakishe. Aji yate ahine complete healing paishe koina moi biswas kuri ase. Praise the Lord. Aji to moi Bhal hoise? Sabi, apni la bacha bi bimar ase na? To apni bhal hoise, apni la bacha bi nikai bhal hoi jabo de. Etu hati hati khan bikhai thake, kam kuribo napare, komor bi bikhai. Etia to bikhai nai. Nai, ekbar hilabi to, hilabi to, bhal para hilabi. Bikhai na bikhai? Praise the Lord. Sabi, apni la bacha bi bhal hoi jabo de. Jisu laga naam loi thakibi, bacha ke bi loi kena ahi thakibi. Sob bhal hoi jabo. Praise the Lord. Sabi. Ki hoise ekbar koi. Moi yate pet to bikhai thakisile, porson te para dawai bi khai ase aro doctor para dawai di kena khai thakisile, aram napai thakisile, hoile bi porson din para ahi kena thaka aji para to bishi aram pai kena ase. Praise the Lord. Hoise. Full complete bhal hoi jabo de. Hoise, Isor kam kuribole shuru hoise de. Theng duita tu bikhai kena bishi dukh pai thakishe, etu nerve khan bi bishi din para dukh pai kena thakishe, dawai bi khai ase, hoile bi healing nohoi. Aji Monday para aji Wednesday tak moi yate ahi gao tu halka hoi jaise. Jua kali bi moi yate ahibo mon thakishe, hoile bi moi najabo, moi bacha duita nati khan ase, najabi koa nishina na aha nai moi, hoile bi aru mon namani kena aru punchise. Etu time te gola bi moi laga bishi enika tonsil ula nishina bikhai thakishe. Jua kali para moi healing pai kena ase. Praise the Lord. Etu theng bi moi enika olop deri chair te bohibo napare. Hoile bi chair te aji iman deri bohile bi moi eku dukh pa nai. Iman bhal healing. Praise the Lord. Ekbar tali bajai kena Jisu ke dhanyabad dibo. To problem ase, moi to yate ahibole paribo na nai na. Aru apni koa nisina pani girise na jabo koi thakise. Hoile bi Isor ke bhoi para moi aji aha to, aji Isor laga blessing paise, moi laga theng to olop aram paise de, khara kuri kuri. Praise the Lord. So, Lord. Etia nibikhai? Nibikhai. Khai na? Praise the Lord. Ekbar Isor ke dhanyabad dibo de. Doctor logote jaile poisa bishi jabo. Hoile bi Jisu to free para bhal kuri di de. God bless you. Hallelujah. Isor la kam kora manu khan bi ketiaba to nijor la mistake, nohole dushman suku jole karne ami bi agi jabo lagibole karne homoi to enaka log pai. Etu para moi bi hat theng sob bikhai shuru hoise. Crusade shuru hoisile, ami hilibole pura shuru hoise. Etu karne upore bishi ase de, hoile bi sob pura kori ase. Etu para sob bhal hoi jaise. Etu karne. Praise the Lord. God bless you.